iawn weithiau. Dwi ddim yn siŵr os y dyle ti wneud hynny, wir. Wel, Hugin, pa lun wyt ti am ddynnu? Ti wedi penderfynu? Mae'n methu meddwl. Dere wel, pa lun allu di dynnu? Beth, Sara? Wel, dyna syniad campus. Mae Sara'n cynnig bod ti'n tynnu llun ohoni hi. Dere, Hugin, dyna beth rhaid ti'n neud. Tynnu llun o Sara. Ystod di fyna, Sara fach. Iawn te. Hugin, ystod di fyna. Ti'n iawn? Rhaid y ddal di te. Gwyna, Sara. Tro wen i Hugin nawr. Tro wen i Hugin nawr. Gwyna, Sara. Gwyna, Sara. Tro wen i Hugin nawr. Helo, Geraint. Helo. Helo, Sara. Helo, Hugin. O, Hugin, wyt ti am gystadlu hefyd, wyt ti? Llygoden wir. O, wyt ti'n gallu bod yn ddwl iawn weithiau, Michael Monkey. Cath, di hwnna siwr iawn yn te, Hugin. Cath? Llygoden? Llun o Sara mae Hugin yn neud? O, diar nhw. O, mae'n flin iawn gen i, Hugin. Ond mae o'n edrych yn debyg i gath. Be, Michael? Rwyt ti'n dal i feddwl i fod o'n edrych yn debyg i lygoden? O, ti... Be sy'n bod, Hugin? Dwi ti ddim am gystadlu rhagor. Ti'n gweld beth ti wedi wneud nawr? Dyw Hugin ddim am gystadlu rhagor. Mae di ail feddwl am y peth. O, diar, os rhaid i chi fod mor gas. Mae'n trio'i orau glas a beth bynnag, ond dechrau mae wedi wneud. Dere weld y lun di, de, Michael? Na fo. O, a fe'n dda iawn. Ti'n artist da iawn, Michael. Mae hwn yn dda iawn iawn. Wyt ti'n siŵr bod ti heb gael help rwy'n i Tyrd, Michael, fydd rhaid i ni fynd. Mae'n rhaid i ni alw heibio'r tŷ nôl y car. Fyddwn ni nôl yn nes ymlaen i gasglu dy lun di, Hugin. Cofia brysiau i orffen o. A pob lwc i ti. Gore. A ti? Paid â gofidio Hugin bach. Paid â cymeryd sylw ohonyn nhw. Nawr, dire nawr. Brysiau i orffen y llun. Neu fydd Sioned a Michael nôl i gasglu fe, ti'n gweld? Ti ddim am orffen. Wel, beth, Sara? Wyt ti ddim yn edrych fel llygoden neu gath? O, nefi bliw. Mae Hugin ar streic yn pallu gorffen y llun. Mae Sara wedi pwdi am bod Sioned a Michael yn gweud bod hi'n edrych fel llygoden neu gath. Beth dwi'n mynd i wneud? O, diar annwyl. Dewch nawr, Wil. Sara, rho wen i Hugin. Neu di Hugin brysiau i orffen y llun yma. O, diar annwyl. Rho wen i Hugin nawr. Rho wen i Hugin nawr. Gwyna, Sara. Gwyna, Sara. Rho wen i Hugin nawr. Ydy'r llun am barod, Hugin? Odi, dyma fi. O, da iawn, Hugin. Da iawn, iawn. Dwi ddim yn credu bod eisiau ti boeni o gwbl, Michael. Rwyt ti'n siŵr o ennill y Cystadleuaeth? Welwn i chi nes ymlaen, draw wrth yr afon, pan bydd y Mair yn berniaru'r Cystadleuaeth. Cymerwch chi ofal o lun Hugin hefyd? O, mi nawn ni, peidiwch chi a phoeni. Mae'n rhaid i ni fynd draw i'r garej gyntaf i olchi'r car. Hwyl! Hwyl i chi. Helo, Nain. Da chi'n barod i ddod efo ni i'r Cystadleuaeth beintio? Na. Am fod y car yn rhy frwnt. Wel, ar yn ffordd i'r garej i olchi'r car oedden ni, Nain. O, mae'n rhaid i chi ddod, fydd o'n lot o hwyl. A mae Michael Monkey'n siŵr mae fo sy am ennill y Cystadleuaeth. Mr Mair, oeddi'r lluniau i gyd wedi cyrraedd? Mae ambell un i ddod eto, se? Wel, dwi'n teimlo ddylen ni edrych ar yr rhai sydd wedi cyrraedd yn barod, yn dyfe. Oeddi chi'n cytuno? O, da iawn wir. O, be nawn ni, Michael? Mae llun Hugin yn lyb i gyd, a mae'r lliwiau di rhedeg. Nath dŵr splasio arno fo wrth i ni olchi'r car yn do. Na, ei ti'n iawn. Doedd o ddim yn lun da iawn i ddechrau nawr, ond mae o'n waith byth nawr. O, Ted, ei edrych, mae'r beirniad yma'n barod. Nawn da, bawb. O, dyma'r lluniau, Mr Mair, i chi.
Wel, Mr Mair, dwi'n credu ddylen ni dechrau'r berniadu nawr. O, mae hwn yn lun bach hyfryd o'r eglwys. Da iawn wir, rwy'n hoffi'r blodau ar y gweilod fan hyn. Da iawn wir. Llun bach hyfryd o glawn bach digri iawn. Dwi yn hoffi hwn, ond dwi yn teimlo fod yr artist wedi cael fymryn o help gyda'r llun yma, yn tefe. Dyma beth yw llun. Dwi ddim wedi gweld llun yn debyg i hwn eriod o'r blaen. Ti'n clywed hwnna, Michael? Dydy'r beirniad ddim wedi gweld llun tebyg i hwnnw erioed o'r blaen. Druan o hiwcyn. Mae'n olwg ofnadwy ar y llun. Bendigedig. Ffantastig. Mr Mair, rhowch y wobr i'r artist gwych yma. Clywes ti hynna, Michael? Mae hiwcyn di ennill y wobr. Mae'r beirniad yn hoffi llun hiwcyn. Pwy yw'r artist gwych yma, Mr Mair? Fe hoffwn ni gyfarfod e. Hiwcyn. Ardderchog. Llongyfarchiadau hiwcyn. Dyma wobr i ti o 10 punt. Dwi yn hoffi dy lun di. Wir, mae fe'n fendigedig. Dwi'n hoffi sut mae'r lliwiau yn toddi i'w gilydd. I weid y gwir, fe hoffwn ni gael y llun yma i hongian uwch y pentan yn fy lolfa. Gweda wrthai, faint yw'r llun yma? 100 punt. Mi roia i 100 punt i ti am y llun yma. Gna siŵr. Dwed wrthai bod ti'n fodlon i werthu fe. Wneud i? Diolch yn fawr iawn. Bobl bach, Michael. Mae hiwcyn yn lwcus. Ydy, mae o'n lwcus bod y dŵr wedi splasio ar ei lun wrth yn ei olchi'r car. Yn lwcus iawn. Hwyl fawr i chi.